omwanji omurigereri we TV yaito ya Ndisi TV biyamo nesengi Nyasaye atoretire nyuma tutarakora kinde gyonsi tiga tusabe egere torore Nyasaye atagete turigereri tusabe tata Nyasaye tata itogoro mono biyamo nesengi njo ye TV yaito kwatoretire gusiga iga akyo monene ekero umurigereri o aranyare kurigereri tikoria rero ochaka monere ando muinyore aseriete Yesu Kristo mutolito amen. Omwanji umurigereria asamalieta njengoro kuchop mumanyi igonde umwalimu we skuru ya St Peter Soko na ande igonde mwanafunzi eskuru ya Bugema aki igonde tekoba kirambya mone sengenjo mwanyorerechi libaga lyo kurigereri devotion yaito ya rero Nyasaye tigaba seni igongo gende kanisa ya Nyakoe Central oga buno twanyorere libaga lyoko batebya mangana akirema mbye sabato itukolia rero nigombwa tumuruberio wo gotebi na Nyasaye nigatagete omuinyorie Nyasaye oito nabwate merobori emiyase tole lakini mono ningagutaga kwa muinyori naye kwaba involved naye kweswanani bono litkolia rero gondete tusome gitabu gikoroku Isaya 43 Isaya 43 ekebungo kiaye 22 na isanemo igegoteba iga onginyorie tokwane komo aye na inche okwane amangana ao oino monene Nyasaye ogukwana igo buna aye omuinyori mukwane komo amonere abantu mbaro enseye banjite kukwana n'abantu bande lakini mbana kulia libaga lyokukwana na Nyasaye lero omurigereri omwanjwa igongo koinyoria nande wanje koinyorie ekero kugamba nyumotaragamba n'abantu bande oinyori Nyasaye owanje kugamba na Nyasaye esengenjo Nyasaye togosaba ekero mukugamba nere amanganao nigakoba amaronge igagotebana okwane amanganao ochase Nyasaye omwancho motegereria ose omurigererie gakina gosabire okwane amanganao amonango na Nyasaye chinza chao ogochora Nyasaye tate tikogotebi chinza okugamba nere naye okoire chinza 44 onyare komwa omwe chingaki chao chogokwana amonere omwancho motegereri omurigereria origi chingaki chao ogokwana amona Nyasaye omuinyorie emechando yao omuinyorie emeroberi yao ekero kwa muinyoirie omonene oyo togosaba tari gokweba niga koinyora noye kabwate emeroberi emiyasore nere natagete onyare gwesonani asoko muinyoria amanganao obwate nabora nyorere school fees ekoborete Nyasaye namanyete bo lakini naye nigatagete omuinyorie ekero ko muinyoria omonene Nyasaye oyo togosaba no mwegenu nande gago koigwa abana ba Nyasaye emambi yabono igona chago koinyoria oinyore kugamba mone Nyasaye na kiekinonyena abateneni be TV ye bachorire kugamba mone Nyasaye aso koiniforo wemeroberi ya Nyasaye muna mono litukolia sabato bono na gosoroire nande na korobereiri buna origicingaki okwana mona Nyasaye onyene nywa mutagete gokora okwana mona Nyasaye onyene sukuru otagete kogenda okwana mona Nyasaye omuinyorie
oinyori omonene itore igoro ori ototongete nabo konyora kwanyorire ebisio byokomoinyori igagoteba iga erinde onyore oboronge bwao ekero kwa moinyoiri Nyasaye nigo okonyora oboronge bwao abantu mbaro batatu ndate kogotei bainyorete Nyasaye nane Nyasaye akabainyora omonto mutangani gotokomonyora kurwase getabu kyomochakano omochakano nogotokonyora abantu abange bare koinyora Nyasaye omonto narokoroku lecho ekero anyore tobokong'u ekero mwibori omwabo orenge musubati omwabo amokererete echongeri agatebe Nyasaye amang'ana aye Nyasaye oito akamoinyora akamuha omwana omonto onde Nyasaye inyorete Ibrahim ekero omochiori opondeni otagete goitwa pi Nyasaye akainyora Abraham abana ba Nyasaye onyo inyorete abantu abo inki ayata kuinyorere nabura nyore igotagete konyora omwanchuo asobomo bwao abura nyore igotagete konyora omwana asobomo bwao abura nyore aye nkwana konyora endagera eisaina somochio abura nyore aye abana bao mbabwatie school fees bago chire sukuru unabona lero university abantu bagusinyukogenda abana ba Nyasaye nigontete ko bainyoria emambi yabono iga onyore chingaki okwane amona Nyasaye onyore chingaki omotebie amang'anao onyore chingaki omotebie emeroberi yao ekyo nakyo nacha kogotebie emambi yabono abantu bonsi bali bakoinyora Nyasaye ase emeroberi yabo Nyasaye oito tari kobatiga Nyasaye oito nomwegenwe abana ba Nyasaye nabura nyore aye nomurwaire ore asa matuka mange nabura nyore aye igobwate enchare nyinge asobogima bwao nabura nyore tubwati asomenyete nabura nyore tubwati chianga nabura nyore nkwana konyora libaga yogosasima Nyasaye gongo batebi ngo basorora uno musombo Nyasaye onyore chingaki ogamba mona Nyasaye ekero bogokia gosekero bokoira gosekero gotara ogambe amona Nyasaye omoinyore oinyore Nyasaye tikatosome kitabu kyomochakano isano isato ochakere kebungo kiaye ekemo torena kinyasaye ainyorete abasomba bae mochakano isato isano isato ikebunga ekemo baka isato igakoterana Nyasaye akaba oinyorete nu nechingiti chionsi echio chioro sana na echia tugire echia renge amonere asobwato ime Nyasaye oito nero inyorete nu oinere nu nere tokotebana nu nere na inyorete na Nyasaye ekera renga asobwato ime akainyorwa amone chingiti chioro sana akainyorwa amone chingiti chiri chigotuwa abana ba Nyasaye Nyasaye nabagukunyora noine nibo yawo bwate Nyasaye nabagukunyora noine abana bawo bali bonsi bwate Nyasaye nabagukunyora nonye nechiombe nonye nechisese nonye nebimoni obwate byonsi asomochio Nyasaye nigagukunyora tosome kitabu kyomochakano 30:29 torore naendo muruberi onde na Nyasaye inyorita abantu bae 29 yego tebaiga omochakano 30:29 yego tebaiga Nyasaye Yakobo akamuiraneria aye omonyene
ogochakira 3:22 3:22 muchakano egotebana kurinde Nyasaye akaba okoinyora Raeli akaigwa ogusaba kwaye akaigora enda yaye. Abana ba Nyasaye ekero Nyasaye agokoinyora ekero kuna kumoteina Nyasaye inginyore niga koigora enda yao nonyina kero okorona tera iguru. Raeli akamuinyora akaigwa ogusaba kwaye inkigonda tegoteba onyendi Raeli atare gusaba igo Nyasaye niga chete akainyora ogusaba akaigwa ogusaba kwa Raeli. Nyasaye oito oyo togosaba niga goteba buna onginyorie onyore okugani kwao. Nyasaye akainyora Raeli akaigwa ogusaba kwaye. Togendere gosoma 23 ere akaba morito akaibora omwana omoisia akabora oyo Raeli ogoteba Nyasaye onduseiri ogochaywa kwa Nyasaye onduseiri ogochaywa kwane. Ntate gogotebuna asenseye asobogi mobo natokona gokina unokona kogende kanisa abantu mbaro bagochaete unokona koriye nibo yao abantu mbaro batari koigubuya na kiekyu ntate gogotebuna Nyasaye orito gosaba agokoinyora noinekera abantu bagochaete gagokoinyora noinekera abantu bakorona eto isainie gagokoinyora noinekera okorora eto isainie aeweka. Lakini ntate gogotebuna omonene oyo togosaba akainyora Raeli akamuruseri obosokwa akamuruseri ogochaywa. Abana ba Nyasaye tindeti imbarosie lakini ntate kobasorora ntate kwebereria riogiriane onyare koigwa onyore chingaki onyare gusaba Nyasaye na amanyire una nonyare gokonyeka ekero kwachakire koroberia emeroberi yao okoinyora Nyasaye omoinyorie muna Nyasaye one igonta getonginyore Nyasaye one igonta getonginyore inyora omwana onyera omwana otabwati Nyasaye one igonta getonginyore inyore endagera onyera endagera otabwatie Nyasaye one ntagetonginyore inyore nonyera asemenyete ekero otabwati obomenyo obuya Nyasaye one igonta getonginyore onyare gonkonya asemeroberi yane elindoberetie. Goba goteba iga agoteba buna akaroka omwana oria Yusufu akabora omonene karanche ementere omwana onde omoisia igo omonto gorkuraeli niga agenderete kwa Nyasaye emeroberi yae. Ana ba Nyasaye nimbwato kwegena ase Nyasaye asa abantu bali batemire Nyasaye omuroberia ase emeroberi yaye Nyasaye oito tana kubatiga. Nyasaye oyo togosaba ekero kumuinyoria ekero kuboka mambi ekero kumuinyoria ekero gutarapara ekero kumuinyori ekero raire omonene oito nigagoteba aokoruseri obosoko. Abantu mbari banjite gosoka ase engenjo yobotaka abantu mbari banjite gosoka ase engenjo batabwati chibese. Omonene oyo togosaba igakorigereri chinkoro cy'abantu baye omwana goteba abantu bari bagoja sare takobatiga nigakobana barabu oikomo elio gwense okuna ku promise Nyasaye gotua omuroberi Nyasaye ni goro muyamono oise gosoma kitabu kerikia kya Jeremia goteba una Nyasaye niga abwate meroberi miyase tore ekero into tubwate meroberi mubase tore tokuna korengera libobe. Lakini Nyasaye oito niga goteba abana ba Nyasaye inchwa sende
ninyare kubaruseri egurube yonse iraso buguma bwino bono rero imambi ya rero nyagwakire bono igo muligere lione igo nabwate kerenge kenene igo nasomire gitabu gya Isaya emeronge 43 emeronge 2 ekebungo egoteba muna Nyasaye gagoteba no onginyolie esengenjo intagete ngigwamanganawo Nyasaye itoringa gagoteba omoinyolie bunaye n'omurwaire omoinyolie bunaye tobwati kibese omoinyolie una notagete ko omukristo omoinyolie una notagete ko batiswa abantu abange mbabwata abayiri babo abayiri bali babwata kibese mbari konyara kunyura bali batabwata kibese onyene simye to gutwara abura nyone muntu teyo gukunyura esinge njamanyite na toisainie igona chire kote bino musombo Nyasaye aye no isaine na Nyasaye na kunyorete abana ba Nyasaye nimanyete no ina makweli kotoko sale abura nyore no kwererwo yo mino abura nyore tubwatio mulembe asosogete abura nyore abana bao bangire sukuru abura nyore abantu bao mbagotagetie nabura nyore aye nkwana gotwara afyengiya nabura nyore aye tubwati asokurara enga kibune ya yabono nabura nyore tubwati noyene simyo gwakero y'umontomino Nyasaye ito tatageti nonye nesimi igatagete obeke amarwao inse otwaro kwege no konene ekero kuboka tari rasimo gore credit yo gambele Nyasaye ito gagoteba inju asende nakie kuninje nachire ko batebia ase TV ya ito ya Ndis TV oinyori Nyasaye huna omotebi merobeli yao Nyasaye ito no mwegenu erena nyare go konya agoteba ni inju asende onyare konyora oburuti bwakare na kare abantu bande akaro bakwalikwa kochia sebigeni abana ba Nyasaye abantu mbali batari konyora marube muna rero ntubwate lirube linene liko ku WhatsApp esengenja yo tubwate simye go so WhatsApp abura nyoro umuntu akara bago kuchora mbali kunyara kukubeka WhatsApp omoneno ito igabwate chinjira chiabene enchera engororo ayebweka okugamba monere nonyena abantu bali batabwati batari kunyara gukwana lakini ebirengari byabo birengere tigoro ngo gosororo umwancho umuligerelia we TV yaito onyare konyora chingaki choko te Nyasaye amanganaho inero eganga ya lero nabwate abana ba Nyasaye oinyori Nyasaye omurobelio oinyori Nyasaye egento oranyare kotakago korere erenere obwate chinguru cy'abantu bonse bono buya monese nginjo yo kontegerera Nyasaye tigaba seni kontagete tonyare gusaba egere togerene bibindi byaito otware saba tengiya tuasabiraya Nyasaye nyare kuba seni tigatusabe tata Nyasaye tato itoro mono tubwato kwegena sole intuna basomba bawo tubwato kwegena sole una naye watutongete tubwato kwegena sole una nayo omwanzirisi wobogima bwaito nane nayo rato kolere bone TV yaito yatoire libaga una basomba bawo tonyare koinyora barabumba bwatemero berie menene Nyasaye onyare kubayinyora asemero beri yabo abalisi bakire ase TV bago kikokwana igoro yereson tato monene obunyare kubayinyora una twasomere litukolia lero oyo tenerete bona iga omusombo amis lero muinyore bali bonsi bandigereri onyare kubayinyora nando bayinyora aseme chando yabo nande kerogendete korosi omuroberi bwo gotolia abana bawo tata Nyasaye nagosabira onyare kubakonya
wetera asiri tere Yesu Kristo motorito. Amen. Ya mwana sa